Lŏm kơkuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anai kơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi yơh lĕ. Ră ruai kơ ană ƀuôn sang ta ră anai ta dŏ đŏm lŏm ta, ta dŏ đaŏ laih. Laih ta dŏ huĭ soh tơlơi phiăn Ơi Adai. Laih ta thâo laih arăng ngă sat kơ ta, ta dŏ kơdŭn mơ̆n. Ta huĭ yua hăng ƀu djơ̆ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Yua anŭn met wa. Ră anai anŭn tơ kâo pơdah anai lĕ ta brơi ta ƀuh. Tơlơi hơdip mơnuih lŏn ala anai, čim brĭm hmâo khua, hmâo tơpul, mơnuih kơ hmâo khua mơ̆n. Yua anŭn pă ta hơdip pă ta dŏ, ta khŏm ring jia kơ anih ta dŏ anŭn. Yua anŭn ta thâo ră anai kâo kiăng brơi ih ƀuh kơ tơlơi ta huĭ. Yua kơ tơpul đaŏ hơnai hiư̆m pă. Tui ñit ñu hơnai lŏn čar Việt Nam. Ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Dŏ luă gŭ nao ƀing kơnuk kơna yơh. Laih dơ̆ng tui hăng kơnuk kơna brơi kah ñu kơmpŭ Ơi Adai. Laih tơdah hăng kơmpŭ anŭn ƀu djơ̆ ôh, pơkơdơ̆ng lah huĭ soh tơlơi phiăn pơhiăp Ơi Adai. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn tơlơi phiăn anai met wa. Brơi ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen. Tơlơi phiăn ih ƀuh mơ̆, ih thâo kơnuk kơna, Yuan ñu dưm dap kơ ta. Laih anŭn wơ̆t rĭm kơ mục sư. Ñu brơi kơ ană ƀuôn sang ta pơtă pơtô anai lĕ pơhrăm kơ ană čư̆ čan ta lĕ hiư̆m pă. Ñu mă hră Rôm met wa. Črăn 13, jơlan 13 mơ̆. Anŭn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Akŏ ñu, anŭn ñu čih ƀu lĕ ta, čơlơi, Ơi Adai brơi ƀing kơpul kiă kriê kơ ană mơnuih ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ƀing ană ƀuôn sang kơmpŭ kơ pô khua kiă kriê. Tơlơi anŭn hmâo soh met wa. Djơ̆ yơh. Anŭn kâo kiăng ră ruai kâo răk brơi ih ƀiă anŭn kơ lăng kâo tơlơi čun hăng hră Rôm anai mơ̆. Hră Rôm anai ñu pơhrăm lĕ ai ñu hră anai yơh. Ană ƀuôn sang ta dŏ huĭ. Ta dŏ răk ka ƀu pơñen, lăng ka ƀu klă ôh. Yua anŭn wa. Hră Rôm mơ̆ ñu lĕ, mọi người hãy phục tùng các bậc cầm quyền, anai yơh. Vì chẳng có quyền nào không đến từ Đức Chúa Trời. Ƀuh yơh. Abih bang kơnung djuai mơnuih khŏm tui gưt pô kiă kriê lŏn ala. Ƀu hmâo pô hlơi ôh brơi pô anai kiă kriê lŏn ala kơnơ̆ng Ơi Adai brơi. Ih ƀuh yơh. Họ được Ngài ban quyền hành trong tương đối như nhau. Thế nên ai chống lại bậc cầm quyền là chống lại sự sắp đặt của Đức Chúa Trời. Ih ƀuh mơ̆. Ai chống lại sự sắp đặt đó sẽ chuốc lấy án phạt. Vì những người cai trị không phải để người làm lành sợ. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai ƀing hơdră anai lĕ, Ơi Adai ñu brơi rĭm tơpul, čim brĭm ñu hmâo tơpul, hmâo găp. Laih dơ̆ng hơdăm ñu hmâo khua, mơnuih ñu hmâo kiă kriê mơ̆n. Yua anŭn pô ñu brơi kơt tŭ yua met wa, ñu brơi anai lĕ. Brơi kơ ƀing sat ƀai. Ñu huĭ kơ pô khua. Anŭn kah ñu thâo jing, hmâo sa jing sa boh čar. Anai yơh. Samơ̆ ta lĕ anai hmâo soh. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng, mà để người làm dữ sợ. Ih ƀuh mơ̆. Kơnơ̆ng mơnuih soh sat brơi huĭ kơ khua. Anŭn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anh, ñu lĕ, anh nói, pap ñu, anh có muốn họ khỏi phải sợ bậc cầm quyền không? Vậy hãy luôn luôn làm điều lành, thì sẽ được họ khen, vì họ là người phục vụ của Đức Chúa Trời để mang lại lợi ích cho anh. Nhưng nếu anh làm điều dữ thì hãy sợ, vì họ mang gươm không phải là không có mục đích. Họ là người phục vụ của Đức Chúa Trời để trừng phạt kẻ làm dữ. Anŭn kơnuk kơna lĕ ñu abih bang bruă anŭn djă thŏng pŏk anai dih ƀu djơ̆ djă kơ pơdjai ƀing mơnuih sat ôh, mơnuih hiam ôh, ñu kiăng ngă pơgang, pơkra ƀing mơnuih sat met wa. Tơdah ta mơnuih hiam, ta hiam pă, ta huĭ mơ̆ kơ ñu, ta mơ̆ huĭ ôh. Pơ tơdah ih mơnuih sat, ih huĭ yơh kơ ñu. Yua anŭn met wa. Pơ anai ta ƀuôn sang ta ră anai hiam pă, ta đaŏ kơ Ơi Adai laih. Ta ngă hiam laih. Hiam pă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu brơi tơ ih kơmpŭ kơkuh kơ rup trah. Hiam pă ih ơ mơ̆. Yua anŭn met wa. Laih črăn rơma ih thâo, hră Rôm anai. Thế thì có lý do chính đáng để anh em phải phục tùng. Ih ƀuh yơh. Hmâo bruă năng, djơ̆ năng mơ̆ ih tui gưt. Tui dăng tui, gưt năng gưt mơ̆, ƀu djơ̆ ih tui gưt pơplĕ, gưt pơplĕ ôh mĕt wa. Anai jơlan rơma ih lăng yơh. Jơlan rơma brơi, ƀuh, jơlan rơma tơ̆ng hmâo kơ tơlơi Jrai mĕt wa. Jơlan rơma anai ñu pơhrăm kơ abih bang, brơi ta thâo. Ih ƀuh lĕ jơlan rơma ñu lĕ. Tui năng tui, gưt năng tui gưt anai yơh. Jơlan năm tơ ñu lĕ cũng bởi lý do đó mà anh em nộp thuế. Vì họ là tôi tớ Đức Chúa Trời để phục vụ công chúng và luôn thi hành trách nhiệm này. Hãy như giàu trả cho mọi người điều mình phải trả, nộp thuế cho người mình phải nộp thuế. Rĭng jia năng rĭng jia, brơi năng kơ brơi mơ̆. Ƀu djơ̆ ôh ñu ih mơtô ñu, ñu kiăng ih rĭng jia wơ̆t brơi wơ̆t prăk kơ mơi, mơi năp djai mơnuih. Anŭn ih soh, ih anăm brơi ôh. Ih ƀuh yơh. Anŭn abih bang bruă kơ tơlơi hơdră hăng tơlơi keh găl anŭn lĕ hiư̆m pă ta ƀuh mĕt wa. Anŭn kâo brơi tơ ih ƀuh klă. Kơ ƀuh pơhiăp. Hăng tơlơi Jrai anai tơlơi Yuan. Ƀơi ih ƀuh lĕ ƀơi rup, Yuan pia màn hình pơtlôn anai. Kơ tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi boh pơhiăp Ơi Adai anai ta thâo kơ hăng tơlơi keh găl mĕt wa. Kơ tơlơi hiư̆m pă ta ƀuh lĕ. Mơ̆ng hră Sáng Thế, mơ̆ng hră Phŭn Dơ̆ng truh kơ hră Kôbrâo. Yua anŭn. Yua anŭn tơlơi anai tôm klôm, abih bang brơi ta thâo krăn kơ tơlơi đaŏ. Ta anăm čruk lian, abih bang bruă kơ ƀing arăng plư kơ ta ôh ayŏng adơi. Yua anŭn abih bang hăng tơlơi đaŏ, ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ mơ̆n. Ta gưt năng gưt, tui năng tui, ƀu djơ̆ tui pơplĕ, tui pơplĕ ôh. Tơdah ih kiăng tui, jơlan ngŏ anai ƀu lĕ ñu áp đặt kiăng kơ ta huĭ. Samơ̆ ta thâo pơmĭn pô pơhiăp ñu čih anai. Abih bang kơ pôl mơnuih khŏm tui gưt kơ khua. Ƀu hmâo soh ôh, sa tơlơi djơ̆ anai yơh. Samơ̆ ră anai ană ƀôn sang, ană mơ̆ng tơña Dega ta tui pơabih, tăm yơh, brơi kơ kôh rup trah nao mơ̆n. Anai ayun suang nao mơ̆n. Hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆n tui pơhiăp Ơi Adai anai. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kơ lĕ rĭm čô ta thâo, ñu lĕ tui năng tui, gưt năng gưt mơ̆n. Anai yơh. Thâo laih, ta thâo laih, ñu Ơi Adai brơi ñu kiă kriê lŏn čar. Samơ̆ ñu mă mơ̆ng tơlơi tui ñu kiă kriê lŏn čar, ñu lợi dụng mơ̆ng anai yơh, hiư̆m pă, ñu ƀu brơi kơ pô Ơi Adai, ñu brơi kơ kôh rup trah lĕ. Ih nao mơ̆n, ih nao anai ih soh. Ƀơi anăp Ơi Adai. Anŭn anai ƀu djơ̆ hriă Ơi Adai ôh. Hriă Ơi Adai lĕ, ñu brơi ñu wai lăng ană lŏn čar mơ̆ng tơña Dega ta rĭm čô wai mơnuih hơdip rơlan lĕ. Ñu brơi ih pui ƀơ̆ng anai, ñu brơi ih ngă hiam anai. Ƀôdah ih ngă sat lĕ ih chịu phải trách nhiệm luật pháp. Kơ ñu lĕ luật pháp kơ Ơi Adai, ih ƀuh yơh. Ih anŭn phải chịu trách nhiệm anŭn. Pơ anai ană ƀôn sang ta anai lĕ hiư̆m pă, cộng sản ñu lợi dụng, cộng sản ñu hmâo tơlơi đaŏ, buộc ih phải chống ñu. Hiư̆m pă ih chống, ih ƀu kiăng hmư̆ hiăp ñu ôh, mĕt wa. Anŭn yơh. Anŭn kah ih sĭ thâo kơ tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih. Tui ih lăng mơ̆ng jơlan, mơ̆ng lan anai anŭn, lan sa, lan dua anai, truh lan klâo, lan pă, lan rơma, ih ƀuh yơh. Truh lan năm. Anŭn ñu lĕ, lŏn pă anai ñu abih bang bruă ih gưt năng gưt tui năng tui. Laih dơ̆ng lŏn rơma anai yơh pă ñu lĕ. Ih tui gưt hăng tơlơi gêh gal mơ̆n, laih dơ̆ng ih brơi ring jia năng ring jia, tuh jia năng tuh jia mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Anai hră mă, hră Rôm mĕt wa. Yua anŭn bơ anŭn ană ƀôn sang ta lĕ ta kơ đaŏ yơh, iâu laĭ Ơi Adai, iâu laĭ Ơi Adai yơh. Samơ̆ bruă ta ƀu ngă hiư̆m pă. Ayŏng adơi. Anŭn kâo brơi ih ƀuh dơ̆ng. Kâo tơlơi anai. Brơi abih bang ta thâo klă ƀuh pơñen. Ta ƀuh mơ̆ hră, tơlơi abih bang hră pơhiăp Ơi Adai ñu pơtô kâo rĭm čô ta thâo. Hră hơget? Tơlơi đaŏ hmâo bruă ngă. Lĕ ih ƀuh laih, màn hình pơtlon anai, hră Yakơ anai. Črăn hơget? Lăn 2. Ih ƀuh. Lăn 2 črăn 14 anai yơh. Anai ñu laĭ anai, hỡi anh em của tôi, nếu ai nói mình có đức tin mà không có việc làm, thì ích lợi gì? Ih ƀuh mơ̆. Pơ tơdah sa čô mơnuih ñu laĭ, ơ ayŏng adơi, kâo hmâo tơlơi đaŏ. Samơ̆ tơlơi đaŏ anŭn ƀu hmâo bruă ngă, ană ñu pơtlaih mơ̆n ană ƀôn sang ñu, ayŏng adơi. Kơnơ̆ng iâu laĭ yơh. Ih anăm ngă ôh, ană ñu hiư̆m pă, ană ƀôn sang ih dưi mơ̆. Ană plơi pla ih hơdip mơ̆, ană ƀiă ih hmâo mơ̆ sa ñu ƀơ̆ng. Anŭn hră Yakơ. Brơi ih ƀuh klă. Laih dơ̆ng ñu laĭ anai dơ̆ng. Chẳng phải đức tin đó không thể cứu người được sao? Nếu có anh em, chị em nào thiếu đồ ăn, đồ mặc mà không đủ thức ăn trong ngày. Ih ƀuh mơ̆. Nhưng một người trong anh em nói với người ấy, hãy đi bình an, hãy ăn cho no và mặc cho ấm, mà chẳng cho họ những thứ cần thiết để sống, thì họ ích chi? Cũng thế ấy, đức tin không có việc làm thì đức tin chết. Ih ƀuh yơh. Anŭn đa dŏng pơhiăp Ơi Adai lĕ kơ ta. Samơ̆ lu kơ ană plơi pla ƀôn sang hă anai mŭt kơ tơpul Yuan lĕ hiư̆m pă. Đaŏ yơh kơ iâu laĭ ôh. Ai ơi đĭm kra. Hiư̆m pă ayŏng adơi, mĕt wa. Rơnŭk đưm dih. Ơi Adai brơi ană ñu Khua Yang Krist ñu trŭn mơ̆ng rơdŭng mơ̆ng ngŏ dih hă. Hiư̆m pă, kơ brơi kơ mŭt amăng hlŭk ană ñu huă ană mơnuih mơ̆n mĕt wa. Ayŏng adơi plơi pla. Anŭn kâo pơtă lĕ ƀu djơ̆ pơtă riêng kơ đa phần abih bang kơnơ̆ng djuai mơnuih, kâo pơtă tŭm thành phần mŭt gah tơpul Yuan kiă kriê. Ayŏng adơi. Hlơi mŭt tơpul Yuan kiă kriê brơi ñu thâo pơñen kơ hră anai. Đa lĕ ƀuh tơlơi đaŏ pha tơlơi đaŏ. Laih đa đĭ čar pha. Pơ ih nao tơlơi đaŏ hmâo lŏn ih, lŏn ih arăng mă, hma arăng gŏ, ih kơ lĕ ngă hmâo sang jơnum, sang jơnum. Pơ lŏn arăng ƀu brơi, či ƀai tŏ sang jơnum. Anai yơh. Anŭn kâo tơlơi čun tơm anŭn mĕt wa, brơi ih lăng lĕ hră Rôm, laih dơ̆ng ih ƀuh laih lăn 13. Mă mơ̆ng črăn, mă mơ̆ng, ih lăng mă črăn 5, ih ƀuh gưt năng gưt, tuh jia năng tuh jia mơ̆n. Ta khŏm phân tích ƀơi anŭn suy ngẫm Yuan lĕ pơhiăp Ơi Adai anŭn. Tơlơi Yuan, tơlơi Jrai mơ̆n, kâo mơ̆ răk ôh, Yuan tơlơi Yuan anai tŭm klŭm kơ djuai mơnuih, ñu ƀuh thâo kơ tơlơi anai. Mĕt wa. Hră Yakơ ñu hmâo lĕ mơ̆n, črăn 2 lăn 14. Tơlơi đaŏ hmâo bruă ngă. Truh lăn 7, tơlơi đaŏ ƀu hmâo, pơdah tơlơi đaŏ djai. Ih ƀuh yơh. Anŭn mông anai kâo bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi hlâo abih mông laih, kâo hơ̆k mơak ƀing ih krăp lăng, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing.